Ladies and gentlemen, welcome to lesson number 2 of Learn to Speak Everyday Dutch Phrases by ifactner. Let's start. In English, I have decided to go with it. In Dutch, ik heb besloten om mee te gaan. Ik heb besloten om mee te gaan. The weather is bad. Het weer is slecht. Het weer is slecht. I want to become a manager. Ik wil manager worden. Ik wil manager worden. Sometimes. Soms wel. Soms wel. Russia is a very big country. Rusland is een heel groot land. Rusland is een heel groot land. The most famous Dutch event is Sinterklaas. Het bekendste Nederlands feest is Sinterklaas. Het bekendste Nederlands feest is Sinterklaas. Is it a smart investment? Is het een slimme investering? Is het een slimme investering? I came to the Netherlands with my wife in 2019. Ik ben in 2019 met mijn vrouw naar Nederland gekomen. Ik ben in 2019 met mijn vrouw naar Nederland gekomen. I am a careful user. Ik ben een voorzichtige gebruiker. Ik ben een voorzichtige gebruiker. I find the Dutch language difficult. De Nederlandse taal vind ik wel moeilijk. De Nederlandse taal vind ik wel moeilijk. How did you come up with that? Hoe kom je erbij? Hoe kom je erbij? I can help you with that. Ik kan je daarbij helpen. Ik kan je daarbij helpen. I think you should approach it differently. Ik denk dat je het anders moet benaderen. Ik denk dat je het anders moet benaderen. I am personally very happy with the service. Ik ben persoonlijk erg blij met de service. Ik ben persoonlijk erg blij met de service.
My car is new but doesn't drive well. Mein Auto is new, maar stuurt niet fijn. Mein Auto is new, maar stuurt niet fijn. Ladies and gentlemen, thank you very much for joining me. Please like, share and subscribe.